Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума хутшӑнакансене республикӑна килекен 4000 ытла хӑнана Чӑваш Ен кӗтсе илме хатӗр. Паян вӗсене апатлантаракан кафесемпе ресторансене, лавккасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй тухса тӗрӗслерӗ. Вӑл асӑрханӑ кашни вак-тӗвеке ҫитменлӗхе шута илме хушрӗ. Крахмалланӑ шурӑ тум, тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ пӑсланса тӑракан апат, спорт форумӗ иртесси пирки хыпарлакан баннерсем, роликсем. Чӑваш Енри пысӑк спорт уявӗ ҫывхарни тутлӑ шӑршӑранах сисӗнет. Тӗрлӗ халӑх апачӗ пур кунта. Апат-ҫимӗҫ ытларах хатӗрлетпӗр веҫ, этот, разрабатывать тӑватпӑр ҫӗнӗ продукцисем, ҫӗнӗ этот, салатсем, второй яшкасем. Яшка пур, какай шӳрпи ятлӑ, хуплу пур. Тата жаркое пирӗн хамӑр домашний пулать. Анчах та сӗтел ҫинче шӑл тасатмалли шӑрпӑк, алӑ шӑлмалли хутсем, туалетра куҫ пулманнишӗн сӑмах тиврӗ. Ҫапах та Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче туса илнӗ аш-какай, сӗт-ҫу, ҫӑмартаран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ питӗ техӗмлӗ курӑнать. Хакӗпе те вӗсем тивӗҫтерӳллӗ. Ҫак хӑна ҫуртӗнче юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне маларах пӳлӗмсем йышӑнма пуҫланӑ. Унта пурӗ 200 ытла ҫын вырнаҫма пултарать. Спорт форумӗ тӗлне хатӗрленӗ ятарлӑ тума та кунтах туянма пулать. Ку кану керменӗнче вара 1700 ытла хӑнана йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарти техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсем паян республика Пуҫлӑхӗ умӗнче экзамен тытрӗҫ. Кӗтмен ҫӗртен пулнӑран яш-кӗрӗм ҫухалса та кайрӗ. Михаил Игнатьев вӗсене сӗтел хушшине лартса чаплӑ хӑнасене еплерех кӗтсе илме, апатлантарма пултарнине тӗрӗслерӗ. Ҫамрӑксене хӑйлӑрах пулма сӗнчӗ. Эпир питӗ кӗтетпӗр ҫак куна, хатӗрленетпӗр кашни кун, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн веҫ пуласса шанатпӑр. Пире лайӑх вӗрентеҫ, питӗ веҫ ӑнлантараҫ. Волонтерӑн пӗлмелли ӗнтӗ пӗр-пӗрне пулӑшмалла, тӑрӑшмалла, ӑнланмалла тенӗ пек. Хатӗрленме пуҫланӑ эпир уже сентябрь варринчен. Чӑваш таварне туян пуҫарӑва хутшӑннӑ лавккасен сентрисене тӗрӗсленӗ май кашни район мӗнпе пуян пулни курӑнчӗ. Ӑҫта паян пултӑм, плитасем катӑлса кайнӑ. Кирлӗ, кирлӗ мар ҫӗрте паянхи куна ҫум курӑк ҫитӗнет. Унта чечек пулмалла, чечек вырӑнче ҫум курӑк ҫитӗнет. Вӑл япаласем пулмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑк условийӗсем питӗ лайӑх. Ҫав япаласем пирки эпӗ каларӑм Шупашкар хули начальниксене, министрсене. Тӑтӑшах эпир ун пирки калаҫатпӑр. Пирӗн хамӑр пурнӑҫра ҫав япаласене лайӑхнелле улӑштарса пымалла. Чӑваш Ен спорт форумне ҫӳллӗ шайра ирттерме тӗллев лартнӑ. Ҫавна кура ҫак ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра татса памаллах. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.